Aujourd'hui, on va faire un road trip dans toute la Suisse. Ouais, mes amis, allons faire un road trip dans toute la Suisse en train. Le but, c'est d'aller dans la ville qui va être bientôt citée, mais sans téléphone, sans internet. Sur ça, bonne vidéo. Ça, c'est le train. On va rejoindre la grande gare la plus proche. On va attendre 20 minutes de voir notre train. Il va un peu vite, ce zigoto. Grégory, on va où là? On va à Lausanne. Laisse-moi la place. On a plein de défis à réaliser aujourd'hui. Voilà, c'est tout. Non, alors d'abord, peut-être expliquer le concept. Notre magnifique ami ici nous a proposé un petit endroit où aller. On n'a aucune indication pour y aller, on n'a pas de droit. On va y aller à l'aveugle, un peu comme Alice. Merci beaucoup pour le concept. On va où, t'as dit? On va, attention, on va encore le tambour. Et une musique russe. Une musique russe. Voilà, Ok. voilà, c'est bon. Vas-y. On va à Neueneg. À Neueneg. Voici le nom de Neueneg. Voici la description, voici le maire de Neueneg. Le Ah, maire. y a pas de Eh, moi maire je en sais Suisse. comment il Ah s'appelle. ouais, bon, tu sais, moi. J'ai fait mes devoirs. Ah, t'as fait Ah. tes devoirs sur Il Neueneg. s'appelle Rudolf. Il s'appelle Rudolf. C'est trop stylé. Il y a des bonus. Pour rendre le concept un peu plus sympa, on aura une roue à tourner toutes les 20 minutes. Donc toutes les 20 minutes, tu sais que la caméra elle voit que t'as un peu. Oui, on n'a pas de micro, on est pauvres. On aura une roue à tourner toutes les 20 minutes. Et Des pourtant, défis, des bonus, des malus. Et c'est pas un peu chiant la deuxième classe. J'avoue. Est-ce qu'on n'irait pas en première classe? Allez, let's go. Let's go. Let's go. Les tables sont vertes. Les tables elles sont en verre, mon rêve. Oui. Des boutons, mec. On est chauffé. Voici la deuxième classe. À se regarder cette poubelle. Je suis sur son argent. Il y a des tapis. Il n'y a pas de tapis. Je veux un remboursement. Il n'y a pas de tapis. Il y a un tapis là, qu'est-ce que tu chies? Ouais, mais il y a un tapis, mais aussi en deuxième classe. Ah non. Non, en fait, mais il non. y a un tapis avec écrit 1 dessus, mec. Tu Oh, peux pas comprendre. ouais. Il y a des Il y a des 1 partout. Pour bien montrer Et il y a qu'on une est table riche. en verre. en verre. Il y a Genre- même des prises pour les GoPro. Et on a du chauffage. Il y a juste un défi genre bonus. On compte le nombre de fois où on se fait contrôler. Let's go. Ouais, je vais regarder. Ça fait beaucoup de vidéos là, il y en a une là. Ah, il y en a une. Ah, il y en a une là. Ah, il y a trop de Tac. caméras, il y a trop de caméras. Bah, le Eh, mais on ne vit que pour les caméras. Après, être youtubeur, c'est un peu logique. Hein. Quand t'es youtubeur, faut bien Oui. être vivre pour les caméras. Bien vivre. Regardez-moi. Est-ce que Ah, ça on vous appelle dit le le premier tarot. défi avant de faire le compte à rebours parce que... Oui, on va Premier commencer. défi. par- Vas-y. T'as perdu ta caméra, toi. Essaye de bien remettre le truc. Ah, mais- un petit service. Hein. T'inquiète pas, on ira dans un restaurant. Mais oui. Dans un train, par contre. J'ai jamais été au restaurant dans un train. Mon nom est... Je vais vous présenter la roue. Voilà, voici la petite roue. Bah, vous êtes prêts pour le Ouais, ta gueule? Vas-y, lance la roue. lance. En fait. Oui. Tournoi Uno, dernier. Il perd, il va en deuxième classe. Non, tout seul. Ouais, tout seul pendant un arrêt. Go, go. Dis bonjour à la caméra, Cassandra. Yo. Bonjour. Pourquoi j'ai toujours un air de Enchanté. psychopathe et de pédophile? C'est pas parce que je suis youtubeur que je suis pédophile. On va voir la vue de la première classe. Oh, des arbres. Les fenêtres elles sont plus grandes. Ouais, mais je cherche la boîte là. Il est où la boîte? Arrête de mettre mes orthosios. Les gars, je vais gagner. Il s'est pas mélangé, je crois. Putain. Je vais pas mélanger. Allez, vous êtes prêts? Je vais commencer. Oui. Hop là, prends mon sein. À toi. Ah, merci, c'est gentil. C'est à toi, Cassandra. Bah toi. Oh, merci, c'est Mais gentil. bouh. 1, 2, 4. Uno. Tu peux pas, c'est un 6, tu mets pas un 6 sur un 9. Uno. Voilà. J'espère que c'est Grégory qui va en deuxième classe. honnêtement. Grégory va en deuxième classe. Ah, Uno. Fuck. Tu vas en deuxième classe. Jusqu'à Lausanne. Jusqu'à Lausanne? Oui, Ah, non. toi À jamais, mes chers compatriotes. Adieu. Nous avions beaucoup aimé, c'est très cher. Bon bah on va aller en première classe. Bonjour, c'est bon, j'ai gagné Uno, je suis heureux. Bonjour, je m'appelle Lou, j'ai gagné Uno. Putain, la première fois que je suis en première classe, c'est la fin déjà. Voilà. On est revenu à la case départ. Moi je vais aller. Pour quel... Bah alors la pauvre, on est en deuxième classe. Ah, trop nul. Non. Bon. Attends, je vais quand même embêter Cassandra. Fallait pas perdre Uno. Et nous on va rester en première classe. À toutes. Au revoir. C'est bon, mais c'est bon. Oh, bah alors, c'est plus Linor pour venir. Oh merde. Oh non, c'est déjà un arrêt. Non, quel dommage. Alors, c'était bien? Je suis revenu de ma quête. Par contre, j'ai vu. Nous sommes arrivés. Let's go. On se barre. Nous sommes à Lausanne. On va où?
Ah bah c'est la roue qui va nous dire. Let's go, arrivé à Lausanne, très belle ville. Maintenant on fait quoi? Tu te fous là et tu continues à parler. J'adore les huîtres, surtout avec beaucoup de citron. Bon, moment de concertation intense. Quoi une concertation? Ça veut dire qu'on va tous se parler. Venez, on va en Suisse alémanique. C'est quoi le Suisse alémanique? La Suisse, on parle allemand. Ah on parle allemand? Ich liebe dich auch. J'ai pris plusieurs facts et je vais en lâcher un maintenant pas sur Wikipédia parce que oui j'ai regardé sur Wikipédia un peu l'histoire Ah oui. de cette ville. Regarde pas s'il te plaît. Ok. Les citoyens là-bas ils s'appellent Les habitants de la commune sont surnommés die Holzbirnen. soit les poires sauvages. Waouh, les poires sauvages. Nous allons donc rencontrer des poires sauvages. Let's go dans la ville des poires sauvages d'équipe. Je propose, on prend un train qui va en Suisse alémanique. C'est où la Suisse alémanique? C'est du côté est de la Suisse. Eh regardez, ça c'est un nouveau magasin Lausanne. Allez. Chocolat hors de prix. Vous en voulez? Bah bien sûr, on est en Suisse. C'était pour cliché ça. On va où? Oui, non. On va à Genève aéroport, on prend l'avion. En gros, Brigue, Zurich, Saint-Maurice. Ah, moi je sais qu'on va à Brigue. On va à Brigue. L'interrégion 90. La voie 8, bien sûr c'est la voie opposée. Voici la roue en gare. Musique, pas du tout rajoutée au montage. Non, non, du tout. Vraiment là du coup. Ah, prenez le prochain train. Du coup, on Bon, va à bah, le Valence. prochain, on va à Genève. On va à Genève. On va à 43 Genève avec toi. Let's go. Oh, on va à Genève et puis on va peut-être faire une activité que je connais bien. On va au Let's Luna go, Park. Du coup, on va à Genève. C'est beau la Suisse, hein. Abonnez-vous. Tu veux putain, que j'ai dit quoi? Bon, vous savez où on doit aller? Voie 3, je crois. 4. On va pas à Brigue. Est-ce qu'une fois on peut aller à la voie 9, 3 quarts? Ouais, de fou, mec. Voie 3. 4. Il y a des trucs intéressants à Genève. Il y a genre une fête foraine. Ce que vous savez pas, c'est que Genève, c'est vraiment loin de tout. Attends, on s'éloigne vraiment beaucoup de notre itinéraire en fait. C'est pas grave, on va au Luna Park. Ah oui, on a oublié de dire, c'est à quelle heure qu'on doit être là-bas? Moi, je dois être rentré pour 19-20 heures. On a jusqu'à 18h. Donc, Je crois que je sais où c'est. C'est. Je sais pas. je sais pas, je dirais que c'est vers un petit lac avec des petites maisons en palmier. Ouais, carrément. C'est vers Berne, tout ça. Bref, viens, Et nous, on va à Genève. Ah, il arrive, attends, il arrive. Waouh. Waouh. Ah, la première classe. Y a pas de 1 sur les tapis. Par contre, ça pue. Il y a des tapis, let's go. Putain, y a personne. Let's go, on va pouvoir gueuler. Là on est bien fou. Donc installez-vous bien, Genève c'est très loin. À 1000 likes on fait ça mais dans toute l'Europe pendant 7 jours. Putain, les gars, on part. Let's go, Genève. Let's go, on va à Genève. Jamais Là, été en c'est quoi première ça? classe. Regardez. Non, Cassandra, occupe-toi de ça. Moi, je prends une caméra et je vlog. Au revoir. Vlog première classe. Porte, ouvre-toi. Ouais, deuxième porte. Ouais. Il y a des sièges. C'est bon. Moi aussi je veux vlogger de mon côté. Poisson Putain, on blanc. est tout seul, let's go. Regardez, je peux courir dans le train. Je sais, j'ai décalé par rapport à celui-là. Est-ce que c'était un truc intéressant? Je ne sais pas. Regardez-moi cette beauté. On a une carte? On a une carte? Elle est pas interactive. Voilà. Attends, Berne. Vous pensez que c'est où Neuilly? Moi je pense que Biennegg c'est là. Neuilly. Neuilly, pas Biennegg, pas comme le jeu d'anglais. Hein. Je pense que c'est plutôt genre vers, je sais pas, Brigue. Ah, plus on se rapproche de la Suisse alémanique, mieux c'est. Mais là, on s'éloigne très fort. Beaucoup On là. va à Genève. Vraiment. C'est vraiment la queue de la Suisse. Oui? Vraiment. Est-ce que ce serait pas l'heure du prochain défi? Yes. Aïe. Ça n'a pas été filmé heureusement. Ah si. Merde. Prochain défi. Attends, non, avant. Ah, j'ai plus de caméra. Demandez où on est à quelqu'un. C'est plutôt demander où c'est Neuilly. C'est pas des gens. Il y avait une contrôleuse. T'as cassé le truc. Une GoPro qui filme une autre GoPro. C'est ça le multiverse. On a combien de temps ici? 35 minutes. Ouais, à peu près. Vous savez ce qu'il y a à Genève? Une Ah, park. 5 minutes, on dirait vraiment une danse de jeunes ados. Super proche et tout. Non, moi je te déteste. Mais tout le monde se hait ici, on est là pour la thune. Oui. Grosse merde, je te Ah ouais. déteste. En fait, on a d'autres défis, genre visiter 3 cantons et tout. Ah oui, c'est vrai. Jure? En fait, Ah, au ouais. début, on a des défis à réaliser. C'est pas à tourner ou quoi que ce soit. Mais la checklist. Il y a Aldi. Mais non. Messi. Lionel, Messi. t'es T'es beau. beau, mec. Wesh, croissant. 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 On a quoi comme défi à réaliser? Je sais pas, j'ai pas fait avec vous. On a quoi comme défi à réaliser à part 3 cantons et... C'est quand même beau la vue. Et là, c'est une grosse tête de macaque. C'est de macaque, moi? Moi? Ah oui, oui, oui. Beau la Suisse quand même. Hein. Arrêtez de la critiquer et dire qu'on est long et qu'on fabrique que du fromage. Apocriticisme de la Swish. Voilà, la Swish. La Swish. Ah, Swish. Du coup, premier défi. Restez sera- aux toilettes. Non, premier défi, ce sera d'aller dans 4 cantons différents. Deuxième défi, aller dans 3 grandes villes.
On va manger au train, on doit manger dans le train. Dans un train, ouais. Manger. Eh, c'est l'heure des défis. Quoi? Déjà? Peur? Putain, ça passe vite 20 minutes. Peur? C'est parti pour le prochain défi. Photographier un camion. Un camion? Un camion. Camion. Moi je pense que t'as plus de chance là-bas. Oh merde, non. Putain, Le camion! Non. Le deuxième camion! Il y a plein de camions. Punaise, pourquoi il n'y a plus de camion? Grégory. Grégory. Ah. C'est moi qui ai le truc. Tu vas y arriver. Oui. Allez. Ah. Pas bon billet. Hein? Ce n'est pas le bon billet. C'est pas le billet déguisé? Ce n'est pas le bon billet, monsieur. Ce billet, c'est pour hier. Non, Quoi? t'es trop con. Non, j'ai pour le 6, samedi 6. Non? Quoi? T'es sûr? Oui, pas. Pas le bon. Vous m'avez fait scanner le mauvais. T'es sûr t'as pris le bon? T'es sûr t'as pris pour le 6? Ah, mais attends, mais j'en ai plusieurs. Ah, peut-être parce... Ah, c'est celui-là, pardon, excusez-moi. Parce que j'avais acheté plusieurs billets pour hier. Grégory, ça va très bien. Nickel. Ah, j'ai peur. Non, m'as fait c'était- peur. Non, mais c'était juste le mauvais QR code parce que j'ai déjà acheté plusieurs. Ouais. Bonne journée, merci. Merci. Bonne journée, au revoir. Bon, on est sur ça marche. Oh là j'ai là, peur. le stress, Ah, le ça fait stress. 1. Ah, j'ai peur. Non, tout va bien. Du coup, j'ai oublié le camion, du coup. Oh, le coup de stress. Mais au moins, on sait que ça Tu marche. m'as fait Oh, peur. ouais, t'inquiète. Avion. Camion? Non, un camion, un avion. Par contre, on se ramassait tous une amende, du coup. Oui. Ah oui. Ah putain, plus jamais, je veux plus de coup de stress. C'était terrifiant. Attends, je vais filmer un camion. Camion. Bah, plus de camion là. C'est bon. Patate.ch. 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 Mec, Ça abuse. tu fais quoi en fait? Bah, j'attends que le camion il se On a pose. vu- Là je suis sûr il y a des camions. Allez. Miaou. Allez. Ça c'est pas le lac Léman. Oui, c'est le lac. Si, c'est le lac Ah, c'est le lac Léman. Léman. Et pas le lac de Genève, bande d'abrutes. Putain il est tellement petit du coup depuis 7 ans de... C'est sûr, moi je pensais à un camion, ouais, large. Ça veut dire qu'il n'y a plus de batterie. Jure à la tête, peut-être. Oui. Faudrait peut-être t'arrêter de. Appuie sur le bouton rouge qui est en haut. Let's go Genève. C'est beau Genève quand même. Let's go, on va au Luna Park. Attends une minute. Le Luna Park n'ouvre pas avant 14h. Non, je rigole, il ouvre à 11h. Il est quelle heure? 10h20. Le Hunter prend les escaliers. Alors la merguez prend les escalators. Bonjour à la même. T'as failli te chier. C'était très lent cette séquence. Où allons-nous? Au Luna Park de Genève. On est bientôt arrivé. Je filme l'eau parce qu'elle est importante dans cette vidéo. Tu fais quoi? C'est où le Luna? C'est pas ici le Pegasus. Ah si, je reconnais l'endroit. Nous voilà au tram. Plus fort. Tram. Let's go. Ok. On va dans le tram. Fallait prendre le 17. On est dans le mauvais. Ah, il va au cirque. Le numérique. Je m'appelle Kate, je suis votre maître de cérémonie. Là, pour vous montrer les autres. On n'oublie pas de Mercier le Genève. Mercier Genève. Prochain arrêt, Mercier. Genève. Correspondance. Au remercier. Merci Jean, merci. Prochain arrêt, cirque. Et il y a des manèges. Luna Park, let's go. Wouhou, Luna Park. On va au Luna Park. Let's go bitches. Viens on fait genre... Ouais viens on fait Deep Zone, Pegasus et on se taille. Tu voulais faire quoi? Je peux juste montrer cette pépite. T'es vraiment un gosse, hein. Oui, je sais. T'as fini c'est bon? T'as fait- Escapade au supermarché, j'ai soif. Et surtout, le Luna Park est fermé. Pour le moment, il ouvre dans 15 minutes. Mister Beast au Luna Park. Filme le gros pont là. Non. Je vais vous expliquer pourquoi cette énergumène Nixie est une grosse. Donc voyez-vous, nous allions à une fête foraine en croyant que ça ouvrait à 11h, c'est ce qu'il nous avait dit. Ouais. Et en fait ça ouvre à 14h. T'as quelque chose à dire pour ta défense? Non. On va dans le tram pour aller à la gare. Et après on va à Neuilly. Je voulais tellement aller au Luna Park. Mais c'est pas ma faute, c'est la faute du Luna Park de Lausanne. Lausanne, le samedi, ça ouvre à 11h. Le caméraman a fait tomber ma bouteille d'eau. Regardez cette plaque. Combien tu t'assois sur la plaque? 7. Vas-y. 1, 2, 3, 2. À toi. Reverse. 1, 2, 3, 3. Non, ça soit pas. Quel dommage. Non. Tu fais quoi? Oui. C'était quoi ce cri de gonzesse? Ça mouille. Je suis mouillé au cul, quoi? Où ça, là? J'ai mal partout, j'ai le cul mouillé. Comment ça, mon ref? C'est pas le but d'un escalator. Let's go, du coup, bah, ça va être le prochain défi de la gare.
Genre, je vais danser à chaque fois dans cette musique de merde. Prenez les trains à 2 étages. Ok, bah go. Du coup, tu suggères d'aller à Berne? En gros, je pense que Neuenig c'est vraiment un nom assez suisse-alémanique. C'est vrai, genre suisse-allemand. Et Oui. alémanique, ça veut dire qu'il touche pas le léman. Du coup, c'est assez suisse-allemand. Je pense que Berne, ça pourrait être un premier point de départ. Ouais, assez un premier sympa. point. On rejoint la Suisse allemande et Ok. puis voilà. Le prochain train Intercity, il est à Voissis. Et les Intercity sont des trains à 2 étages, c'est pour ça qu'on va à Voissis. Surtout parce qu'on va à Berne. Après, ça nous arrange. C'est lui, il y a un restaurant. Putain, lui, il va partout. Il va à Lausanne, il va à Fribourg, Berne et Zurich. Ouais, bah on aura tous nos cantons. Ah non, à tous nos contents. Ça va faire un long voyage. Ok. C'est genre. Eh, c'est les mêmes places qu'avant. Oh, par contre, ça, c'est les meilleures tables. Let's go. Bah, du coup, je vais vous montrer la surprise. Devinez ce que c'est. Bah, Donne un indice. c'est un truc où on peut s'amuser longtemps. Un jeu de société. Un peu mieux. Un Switch. Ouais. Eh non, je rigole, c'est mon nom. Let's go. Avec Super Mario Kart 8. Hein. Chine en Joy-Con. Voilà. Les games, je suis première. Non, non, non. Ah, t'es première? Tu veux ma petite carapace dans ton petit? Ok, premier tour première. Allez. Non, moi je suis nul hein. Putain de voiture. Mais je m'en fous de tes champignons, je vais utiliser. Les gars, je suis première, je tiens à vous le dire. C'est un peu claqué du cul. Hein. Le billet, Ah, Grégory, c'est le billet. Voilà, c'est super. Alors, attendez. Merci. Ça, c'est donc pour les 3. Oui, Oui. bon. C'est beau. Mais putain, la banane là. Je trouve 7ème, je suis pas dernier. Pour moi, je suis pas dernier. Oh, Cassandra. Ouais, 12ème, bravo. jeu, mais je vois rien. Franchement, si c'était un jeu PlayStation, je vous aurais tous battu. Bon, avant de manger, il est temps du défi. Ça va voir. Oh là là. Photographier une voiture jaune. Il faut photographier une voiture jaune. Ok. Rester dans le train Jusqu'à quoi? jusqu'au prochain arrêt. Mais ça Ouais, va. je crois que ça va. Ça va Je comme crois que malus. ça va, je crois que ça Ouais, va. il y a peut-être des voitures jaunes là. Oh, mais mec, par contre, on va trop vite. Attends. Voiture bleue, voiture bleue. Il y a un camion jaune. Camion jaune. Camion jaune, là, boum. Et là, j'ai mis. Jaune. Putain, tu l'as. Let's go, j'ai eu. Tu l'as eu? Montre. Je crois, t'as eu un petit peu. On la voit. Oui, on la voit. On la voit, c'est bon. C'est bon, on a réussi le défi. Je vous propose, on aille manger. Ouais, de fou. Je vais y arriver. Ah, il dit que. Ah, bah, je pense que j'ai trouvé ce qu'on peut faire. Les gars, viens, on prend des sandwichs. Ouais. Non, il y a lui. Moi, je prends bretzel au beurre. Faut que je note la qualité du service, c'est un poil plus bien. Moi, je prends le bretzel au beurre. Et toi, tu prends quoi? Sandwich. C'est le truc le moins cher aussi. On est des rats. Mais on voyage en première classe. Des rats qui voyagent en première classe. Regarde, c'est joli la lumière. Je sais pas s'il faut commander ou si c'est servi à table. C'est aucune foutre idée, je t'avoue. Voilà. Ça, c'est juste un contrôleur. Est-ce que tu peux te faire contrôler au mangeant? Je sais pas, ce sera un cheat code assez cheaté. hein. Ah oui, par contre, tu dois payer quand même le repas. Si tu payes juste en appetizer, ça te revient moins cher que ton ticket là. À ce qui paraît, Berne, c'est très bon comme regarde. Ouais. Two veggie sandwich. 2 veggie sandwich and 1 pretzel. Yeah, this menu. This is the system sandwiches, hein? Peu de boisson? Je me demande combien ça coûte de pas les yeux jusqu'à Berne. En première ou en deuxième? Ah, Les deux. Alors, pas les yeux, mais là. Pretzel? merci. Vous avez moins de 16 ans. Bon appétit. Alors, il est parcours entre 15 francs en deuxième et en première 25,50. Voilà. Merci. Par contre, moi j'aime bien le beurre comme il est étalé, genre avec des petites boules. Je sais pas si c'était très intéressant. Ouais, si tu peux manger qu'une seule nourriture dans toute ta vie, tu fais bien. Une seule nourriture, donc un seul ingrédient. Ah non, la composée. Pizza. Oui. Non mais pas parce que j'aime les pizzas, parce que dans les pizzas tu peux avoir de tout. Il y a des féculents, de la protéine. Faut manger ça tous les jours? La pizza, si tu la fais toi-même, c'est pas si mal pour la santé hein, les pizzas. Le problème Let's c'est go que devenir c'est tortue aussi ninja. 4,20. Du coup, on va descendre à Berne. C'est une des plus grandes gares de Suisse, si jamais. Et donc, du coup, on va faire les défis de la gare et on va savoir quel train on va devoir prendre. Et on va aussi s'arrêter à un magasin de bonbons. Aussi. Bon, à partir de maintenant, on va regarder tous les trains et tous leurs arrêts. Oui. Parce que si d'un coup on voit Neuenig, On a le droit, on a juste pas de Oui, bien on sûr. peut plus monter on n'a dans pas, le droit- on n'a pas le droit à notre téléphone. Ouais, on peut descendre. Ça a l'air d'être grand comme gare. La gare elle est en sous-sol. Quoi? Oui. Hop là, on est dans le sous-sol. C'est ça le sous-sol? Frère, y a pas de ciel, hein. Oh. Stylé, hein. Il cherche d'où? Est-ce qu'il y a Neuenig? Regarde, Belp, il y a Berne. On va aller. Est-ce qu'il y a de la thune ici?
Est-ce qu'il y a la thune à Thun? Ah, vous les Thuns. Ouais, j'ai envie de tout taper là, je t'avoue. Ah, ça va. Oh, de l'air frais. Parlons de Fribourg, on a traversé les 4 cantons, Berne, Fribourg, Vaud et Genève. Bravo, Voilà. Du coup, il ne nous reste plus qu'à aller à Neueneuil. Neueneg. Neueneuil. Un petit fun fact, c'est que nous rentrons dans la zone allemande. En gros, dans Suisse, il y a 4 langues internationales. 70% de la Suisse à peu près, on parle allemand. Il y a 23% qu'on parle français, 6% on parle italien, 1% on parle romanche. Il n'y a aucun canton où tout le monde parle romanche. C'est vraiment, Ouais, vraiment, c'est vraiment le latin. c'est une langue. C'est le- Bon bah du coup, autant se faire plaisir à la gare de Berne, donc allons acheter des bonbons. Je dis pas quand je descends un escalier. Que l'escalier il est beau. Il est beau cet escalier, c'est l'escalier allemand. Non, suisse allemand. Ah oui, attends, peut-être qu'on peut trouver des informations. Neueneg. Parce que vous pouvez à Europa Park, là, Europa Platz. C'est quoi ça, Europa Platz? Bah place de l'Europe. Je sais pas où c'est, hein, mais arrêtez de vous rapprocher trop de la caméra. Non, là t'es beaucoup trop loin. Il y a des panneaux où tu peux voir le trajet d'un train sans aller sur le téléphone et du coup voir combien de temps ça prend. De base on voulait aller au magasin de bonbons donc... Freiburg. Non, c'est mort, c'est en direct. Neueneg. C'est écrit comment Neueneg? J'ai espoir. Neueneg. Non, je rigole. 44. Ah, D. Ah, Neueneg. Ici. Si, oui. Ça, c'est génial, on a trouvé Neueneg. Ah, mais j'avais raison depuis le début, c'est Europa Park. Europa Platz. Oui, bah Europa Park, c'est là où il y a Neueneg. Europa Platz. Oui, je sais, mais là où il y a une Europa Park pour la blague. Fait la blague et en gros, dans la blague, il y avait une Neueneg. Je suis dans mon délire. Let's go, 14h20. 24 minutes. Putain, mais j'ai déjà pris ce train. Non, sérieux? Et oui, tu vois, là, ici tu peux faire un truc en bateau. Genre tu peux faire du bateau mais sur l'art, tu vois. Et genre vraiment juste tu balances ton bateau sur l'art et t'as tout un trajet tranquille, t'as quasi rien à faire. Et t'es sur l'art tranquille comme ça. Il ne reste que Neueneg et du coup on va au magasin de bonbons. Oui. Let's go to the candy shop. Là-bas. Ah, le hip-hop, c'est le nom de mon doudou. D'accord. Ouais. Wesh. Il y a des bonbons avec 20 euros dedans. Wesh. C'est un truc japonais, ça. Ouais, c'est la dinguerie. C'est combien? C'est francs 90. Ça, c'est bon. C'est tellement bon. C'est trop stylé. Caramel, mec. Ah, le mieux, c'est au strawberry. Bon, je pensais que c'était un gros magasin de bonbons. C'est quoi ça? C'est un géant de bubblegum. Ça doit être cher. Oh, des bébés Tic Tac. C'est des bébés Tic Tac. Des bébés Tic Tac. Mais tout ça pour la consommation, c'est... Bébé Tic Tac. Oh, les yeux. Ça fait tellement longtemps que j'ai pu rebouffer les... C'est bon, je l'achète. T'achètes les yeux. J'achète les yeux. Bon bah let's go, je vais faire mon achat. Condition E. Je vous suis. C'est quoi la tactique? Fermez ta gueule et regardez les maîtres. Ok, mais... À quand? Ouais, un tout petit peu. Ah, c'est... Direction voie 2. On tourne la roue. Ok. Prenez le train que vous voulez. Nickel. Let's go, on va à Neueneg. Nous avons donc pris le train direction Neueneg et en première classe, il y a eu une petite surprise. Mais c'est génial ça. Attends, on est où? À Bumpled Sud. Non, à Bumplitz. Oui, bah c'est pareil. Bon, genre c'est la première fois que je vois une ville, je suis aussi heureux. C'est la première fois qu'on voit Neueneg écrit en fait. Là, on est dans le train qui va à Neueneg. Mais comment c'est possible? On a réussi à aller de Berne à Neueneg. Mais toi tu savais que c'était vers les côtés... Allemand. Et je me suis juste dit, par élimination, le seul endroit de Suisse alémanique où on peut aller qui est assez proche, c'est Berne. Ouais, puis Neueneg on ressemble à... allemand quoi. On s'est bien débrouillé. Hein. Ouais, on n'a pas fait de Pegasus, mais... Nous sommes donc arrivés à Neueneg en oubliant de filmer notre arrivée parce qu'on était fatigués. Ouais, donc on est arrivé à Neueneg, je veux juste me poser, on se pose tous ici. Ouais. Let's go, bon bah... Neueneg, let's go Neueneg. Venez derrière moi. J'adore quand vous êtes derrière moi. Carrément. Bon, on arrive à Neueneg. Ouais. On va faire une vidéo. Explose.